Afionga i tai fono le nofo a komiti. Ma auto lau a fono. Le paia o ne kalesia i no suma fono al Fonotele i wate maneima. Ke ne tau whaiatu se tala al Matagaluega nei. La ngono pea ma ne loto Faamavae e pei o tūlanga masani o soifuanga. O ai ase tau tai mataalia. Le atoa ai ai le liu o lon sa. Le asa foi so tatou whaiva ma le tele o tatou whanetonu. O le te talo o Matagaluega. Ne iai sa mātou pati e sala. Ne iai sa mātou ngana e le ni ngao. I le whafonga le kalesia. Whamangalo le Matagaluega. Ia, le a whai atu le mātou pese Faamavae. Ia o le whai koe lea le mātou taurunga. Lolo! Awal Faamavae mo mai aso al Fonotele. Le kalesia ano i o whaiva. Ta koe ni Matagaluega Faleata. Na mātou te talo. Tai fono le anganga. A o liu lau tō wha. Sa ili lau moe. Wasa manuia o le kalesia. Lau a fono. Le nofo komiti. Usu fono fifilia. Maluna. Lau al Fonotele. Ni au le lea. I tuata whanu. Le paia o sunga kono EFKS. Awane i tu lolo lo toto le kalesia. Awane i tu lolo. Lo fue ngangau lo toto. Ia uku fia pea le moe ngā luanga. Whao popo ina le atua whatua awha lo fue. Awala pui le kalesia ma le Matagaluega le atua. So i fua le kalesia. Ai ola ni Matagaluega Faleata.
mai so mai choina, so mai whanatus,